Usiaku tidak sedang baik-baik saja. Apa yang diberitakan hampir semua drama. Alihkan semua isu untuk menjaga nama. Yang bicarakan fakta dibungkam secara paksa. Revisi undang-undang bikin rakyat tidak nyaman. Dari masalah ayam sampai ke selangkangan. Menghina Nabi dimaafkan, kritik presiden dipenjarakan. Apa derajat presiden lebih tinggi dari Rasul? Sejak kapan kerusuhan